Sander Susi, kas eeltööd Premium-liiga kõige teravama jalaga ründajate nii-öelda omaduste ja positiivsete, negatiivsete külgede kallal juba käib? Ikka töö on terve talve käinud, et no individuaalselt ei ole kellegi lähenenud, aga eks need kõik asjad tuleb ära tõrjuda või püüda või siis, ma ei tea, mida iganes. Põhiline, et omal taga null oleks. No möödunud hooajal esiliigas olid sa mängija väravaht siis, kellel kõige rohkem nullimänge suutsid siis puuri puhtana hoida teistest konkurentidest rohkem. Annab see sellise optimistlikuma noodiga Premium-liiga hooajal? Eks kindlasti annab, aga ega see ainult minu töö ei olnud, et seal taga kõige rohkem nullimäng oli, et kindlasti on ka kaitsetega pistmist ja no eks see olen sellest ka, et mängisin terve hooaja kindlasti, et sain, ma arvan, suht kõige rohkem mänge ja sealt need tulid, ei kaitsed olid ka päris heal tasemel, et ei ole midagi öelda, Endalegi üllatuseks tuli kõige rohkem nullimänge. Mida sa selle hooaja seni peetud treeningmängude kohta kostad? No esimestes treeningmängudes oli raske tempoga harjuda seal Pärnu ja teiste vastu, aga viimastes mängudes oleme oma mängu käima saanud ja mängijad on harjunud tempoga. Oleme ka viimastes mängudes päris hästi skoori teinud tänu siin Goldbergi liigutumisega ja no võib positiivselt vastu minna, et ma arvan, et võime ükskõik kelle vastu seal kontra pealt ammustada. No üks uutest meestest, kes klubiga tänavu liitus, Aleksei Laarin, kiitis sind, ütles, et üks mõnusamaid meeskonnakaaslasi. No eks ta ise on ka avatud suhtleja, ega ma kätt ette ei pane vaata. Ei, kaitsetega klapibki rohkem kui ründajatega, et need ründajad tihti peale närvi mustaks seal üleval. Sellele tahtsingi jõuda, et ega siis väravahi ja ründeliini koostöö peab olema selline, et saate üksteisest ka ilma sõnadeta aru. Ei, seda kindlasti, et kaitseliiniga peab ilma sõnadeta aru saama. Ei, muidugi jah, aga kindlasti tuleb kasuks see, et kaitseliin on mänginud päris pikka aega koos ja nüüd on Laarin lisandunud, et ma arvan, et sulandub päris hästi sinna liini juba, et ei ole probleeme. Sinu tugevad ja nõrgad küljed, mis sa arvad, mis Premium-liigas tahaks veel järele aitamist? Kindlasti pikkade ründajate vastu lähevad need kõrged pallid ja tsenderdused lähevad keeruliseks, aga selle lõikame välja, eks ju, sealt videost, et siis konkurendid ei näeks seda. Jah, rohkem reaktsiooni peale, et seal kõrgete pallidega võib jah. Positiivsed küljed? Jah, ongi reaktsiooni peale pigem siuksed madalad pallid ja läbisöödud ja siuksed asjad, et mängu lugemine. Et eks see ole näha. Eks see hooaja lõpus saab juba video kokku panna, et äkki välismaale ja värki. Tundub nagu oleksid ka kasvu visanud juurde. See on petlik. Ei, vist ei ole. Tundub. Ma pole arstlikus seal kontrollis veel käinud, et pikkus on mõõtmata veel. Mis sa arvad, mitu nullimängu tuleb hooajal? No saame esimese kätte, siis vaatame edasi. Teeme nii ja jääme ootama. Aitäh!